allá donde vivía. Había una rancherita que alegre me decía, que alegre me decía. ¿Y qué te decía? Que voy a hacer unos calzones como los que usa un ranchero, que los empieza de lana y los sacaba de cuero allá en el rancho grande, allá donde vivía. Había una rancherita, la alegre me decía, la alegre me decía. ¿Y qué? ¿Y qué te decía? Yo te daré